Madame la vice-présidente du Conseil régional chargée de langue régionale, Monsieur le premier vice-président du Conseil régional, Mesdames et Messieurs les élus, les maires, les adjoints, conseillers, Mesdames et Messieurs les membres et bénévoles des associations, chers citoyens d'Arzano et de Bretagne. Intron Meret, adjointe da Conseil Jean, Intron ha citoyennet an Arnaou hag ar Vro, Inour de dain de Dumer de, de Digemer nor henoar an Ofis publik ar Bronneur, ha surtout ar brezidanted Lena Louarn, qui zo henrel vice-présidente là j'ai du mal, a Hurdun rannvro karget hag o ar vro. Me n'eus ket intron Louarn da lâret petra eo un ofis bronneg. Banac'h eo, ni laka bochad pouez da ganal, da zañsal, da sonal ha da lâr istorioù kontet hag un ibez kustumañ bananaoù re vrav tanterioù goulouz. Ar brezhoneg zo ul lodenn vras ha monumental a c'hêrioù ha foarioù bara. Nanaoù, parrez an douar, met ni ganañ, ni sonañ a gontañ flabennoù. Ni gare deskiñ a-dreuz da vugale a vro Naoned kaozeal brezhoneg. Ha kaozeal brezhoneg da brezhoneg Gwened. Non, tu es d'accord, Gwened? Ah non, non, pas, pas trop Gwened, non. Pas bro Gwened? Pas, pas bro Kemper, non. Gwened! Gwened, Gwened, là. Là, Ha hiriv, a-dreuz ur sinatur d'ar chart brezhoneg, e veze kontant gwelet bochad tud ha bugale kaozeal brezhoneg. Ya. Ya, vo duel, vo chañj ur signalitik da daou-benn d'ar vourc'h. Ha lakaat ar brezhoneg ha galleg ar panoa, panoioù. Ar mem amzer, bibez lakaet ur gomision extra-communal a vo animet de Nathalie Clavier. Ceux qui n'ont pas compris en français. Hi zo proch da resev tout an dud ha neus c'hoant da zikour lakaat gober traoù bourrapl an ac'hanel. Ya. Ur gomision neus labouret d'un emheul d'un association FEAD evit lakaat an deiz-mañ bourrapl da dañsal 'ba 'n Hanau, surtout de Maya Kalvar. Meus anaouet. Meus hi anaouet. Me eus ti anaouet. Meus me anaouet. Sur 16 communes, nous serons 15 ce soir à avoir signé cette charte. 14. Nous serons 14, pardon. C'est qu'avec nous, c'est 15. Et que nous serons donc la 201e commune, je crois, à signer cette charte. Donc merci à tous les acteurs qui contribuent activement à la vitalité de ce patrimoine et en particulier aux jeunes qui sont prêts à poursuivre et à Allez, Oël. garder cette culture ouverte, dynamique et renouvelée. Je vous remercie. Ha tud all ar sinatur d'ar chart ar barrez lakaat ur bronneg da plijadur tre tout an dud an ofis publik ni da la kontañ ha tout an dud pa n'anav paotred ha marc'hed. Trugarez da tout an dud. Merci. Ne vo ket brezhoneg gwelet. Setu. Itron Merez an Arc'hanaou, aotrou kentañ besprezidant Rannvro Breizh, Jean-Michel Ker, itron besprezidantez Kemperle Kumuniezh, Nolwenn Ger, itronezed hag aotronez dinelidi mignoned kêr. Gourc'hemennoù a fell din reiñ deoc'h ivez evit an daou zevezh. gouestlet d'ar brezhoneg disadorn ha disul. Ai'ta, ai'ta. Kanaouennoù Bro-Wened, pred, prezegenn, fest-noz, ar brezhoneg ha sevenadur Breizh da vev en Ac'hano hag e Bro-Wened. Gant steuñv politikerezh yezh Rannvro Breizh, ti-kêr an Ac'hanaoù a c'hello reiñ en dazont ur plas talvoudus d'ar brezhoneg. Trugarez deoc'h adarre, Itron Maerez, ha trugarez deoc'h holl, rak ganeoc'h eo, skoaz-ouzh-skoaz, e vo roet un dazont d'ar brezhoneg.